Welcome to Dan AIG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Apostle Alfred dey ask, where we dey go for Nigeria? Price of everything don go up now for Nigeria. Price of building materials don go up. Food now, to buy food for market now, na wahala. Price don go up. So Apostle Alfred don put mouth for this matter. So make I leave you now, make you for hear from Apostle Alfred Uyinosa. Wetin e get to talk? The message wey e get for our government. Enjoy the video. Because if you get the way things dey dear now, my brother, me I no understand o. Bag of cement that don skyrocket o, e don fly. Rod, e don fly. Plank, e don fly. Nail, e don fly. Sand, e don fly. Granite, e don fly. Funny enough, our people still go dey thief people granite for side. You know say no be your own. If you ready to build house, you no get material, you no go wait. Our people go still go dey thief person granite. You go thief person granite to go work for your own house, and you go come think say you go fit build the house finish. You no fit. Ah, my brothers and sisters, una good evening, good afternoon, good morning, depending on the location where for dey watch this broadcast from this evening. We thank God for another day wey e create. Na the day of joy, day of peace, day of unusual grace, day of unusual mercy. Na only God dey put road where road no dey. Na only him one dey talk word when e dey reach. Nobody fit be like am, and nobody go fit stand against his word. Una good evening, my brother for Nigeria, for obodo oyibo. Una well done. Na God go dey bless all of una when una don take dey spend time dey follow this broadcast. Una do well, na God go bless all of. E no easy. E no easy to sit down to listen to wetin apostle wan talk. E no easy. Na God go bless una. Una try well well. And I really appreciate all of una. The way all of una don take dey support this broadcast, dey call, una contribution, una prayer, una support. Na God go bless una. Una too much. Abeg, three gboza for una sef. Gboza, gboza, gboza. Na man una be. I hail una. I hail una. Una do well. Talk am as e be, na broadcast of truth. When e be say we dey talk am as e be. We no dey add pepper, we no dey add Maggi. We just dey talk am. Ebo dey. So the white man will say, say it the way it is. That's why I like the German. The German people, they love truth. They love truth. They love truth. So say it the way it is. We will continue to say it the way it is without fear or favor. Make I wear my cap. Na well done. So, Benin Technical College Old Student Association, North America. I go represent them today, and I will give una detail. So, now I wear the cap. So, na so e dey be, na God get power, and una try, una try. We'll continue to say it the way it is. We'll continue to say it the way it is, without fear or favor. We no dey look anybody face because you no get wetin dem fit do. Na only God face we dey look. On that note, make we pray. Father, I thank you for tonight broadcast. Take charge. Lord, I bind every works of darkness. Lord, the airwave controlling this network will cooperate with us tonight. In the name of Jesus Christ. Lord, let there be the manifestation of your word tonight as I begin to speak. Lord, open our eyes to see the area you want us to touch tonight so that our people will be liberated from the hands of evil government. Lord, we say thank you. Lord, thank you because you have not given unto me, you have not given unto us the spirit of fear, but of love and of sound mind. Yahweh Jehovah, we say hallelujah to your name. In Jesus' name, amen. So, talk am as e be. Na where we dey go for Nigeria? Na Nigeria dey call am, no be Nigeria, na Nigeria. Nigeria, wey be Iyamu area. Nigeria, Iyamu area. Iyamu Nigeria dey imabo o, abe abu dan. Iyamu area, Nigeria, Iyamu area imabo. But it's going to be well with this country. It's going to be well with this country. Going to be well. Excuse me, you have a chairman. It's well. I'm out there. Everything in my house, something just fly from my eye. Talk am as e be. Eh? Everything in my house. So, now where we gonna go for this country, Nigeria? Where we gonna go? Now, wow, for this country. I don't know where we gonna go. Things just dey dear. Things just dey dear, no be here. But before I talk of wetin dey happen, make I fair appreciate Benin Technical College Old Student Association, North America. These people, they present 20 built-in computer for Benin Tech today, and they with two printer. Those people, then they're too much. You see, I say, if this hand join this hand, this hand wash this hand, you go dey clean. So these people for North America, old boys from technical college, they see the good work wey Governor Obaseki dey do. Now they partner with the government. They bring in computer today. They call me, they say, "Apostle, abeg, go video am, go help us video am." Trust me now, me, I no dey wait o. I no dey wait for 1 naira o. I no dey wait. So, e no concern me. So I go there, now I record everything. Brand new computer connected to the internet already. Everything is set. Now God go bless that association o. Now God go bless those association. Una too much. Now God go bless una. Benin Technical Old Boys Association, Benin Technical College Old Boys Association, North America chapter. Those people, una do well for the computer una donate, give Benin Technical College today. Una do well, because if this hand wash this hand, now the hand dey clean. You no fit use one hand wash cloth. E no possible. You need the two hand to take wash the cloth. So dem still come support the government. They buy computer. Meanwhile, other people from Chicago, they fit buy you. Today they buy 20 with a printer. So now this kind better thing now we dey find. So for this better thing for us to sustain am, we need good enabling environment. Because if the environment no good, if the environment no good, my brother, you no fit invest. So that's why we go continue to dey pray. Make God help the government of the day, make e give us enabling environment so that our people for obodo oyibo go fit come invest. Because if the good environment no dey, they no go fit come invest. They no go fit come invest. And I will also tell una say the contractor wey dey handle the school project, by the grace of God, I see the oga wey dey in charge today. He no know say na me. So as I just connect, say the apostle be this. Wetin I do? He say, "Ah, you do well o." Say na you help us carry our work put for internet. I say, "Well, I no do am because of una. I do am because na wetin God say make I go do. I no dey do am because I wan make government know me." No, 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 no. And the man was happy. The man say they wan resume work. So they show me the plan. They show me the plan of the massive development for Benin Technical College. I see the plan because me tell me name say. So I see the plan, and they want by next week now they want start work. They want start the construction of the road from junction straight to the river. From junction straight to the river. They dey start the work next week. Me, I dey tell una in advance. A government might give own, but I go dey talk am as e be. I go dey talk am as e be. I go dey talk am as e be. So they don arrange. I see the contractor today. So the second phase of the school, e dey start for the massive construction. So they inside the school compound, they wan tile the road, then they wan build hostel. I shock. I see the plan o. Yamaya game o, but I will talk am in advance so that make all of us just dey pray for this government. Wetin this government need na our prayer, so that every good thing wey e get for mind, e go fit do am. So as I see the plan today, belle sweet me. Na so the man dey explain the plan, dey explain am. Say, "Apostle, see, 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 this area, na this the new dormitory they wan build now. They wan build sport complex." Yes, they don award the contract for sport complex for inside technical. So by next week, the contractor say they dey start the work from junction to the river. They wan tie the road. Government don award already from junction, from technical college junction straight to the river. Government don award the contract. I see the contractor today, so we talk. So now he collect my number. I say I go dey follow una bumper to bumper. I go dey monitor this project. I go dey video am. Anything una dey do, I go dey show am to the world. Copy with my spiritual and my prayer, everything. So I beg, I dey bring this announcement give una say this governor need prayer now, so that the project wey e dey ground, e go fit finish am. So I beg una, wa make una no chook leg. Wetin government need from us now na prayer. Na your prayer, my prayer. Na this government go need from us, so that e go fit see eye take carry out the work wey e get for ground. Because I see am for technical today. No worry, light dey come. Don't you worry, light dey come. Ever, ever young. Don't worry, light dey come. Light dey come. Una no worry. Light dey come. So for the technical now, by the grace of God now, they get 24 hour stable light for technical college. 24 hour. No be say shoot bed mama run. 24 hour. I will power. I will power technical college. 24 hour power raw. So over, in fact, na there na day student na two section. Morning student, afternoon student. Morning student dey close by 11. So afternoon dey start by 12. Yes, so because of coronavirus, so they no wan jam pack the class. So people don plenty. So they need to do am two section. Morning section, afternoon section. Morning session dey start by 7, by 11, then by 12, afternoon session go start till by 3. And I dey happy, and all the students, they dey happy. So I beg all of us, we go join hands together. Wetin Governor Obaseki need from everybody na prayer. Na prayer. Make we leave all those, "I vote for, I vote for, I vote for." Make una just leave those one. Wetin we just do, make we just join hands together, pray for am. Because the plan wey this man get for Edo, we must arrange things together. We must arrange things. Because wetin me I see for technical today, I see the contractor. The contractor no know me, I no know am. Na somebody introduce am say, me I know say they dey discuss my matter since. As I hear say, "And this is the apostle that showcase your work." The man was crying. The man come share shocking news wey dey pain me. Una remember the DPO wey dem say dem kill for Lagos during this protest, wey dem put am for truck? Una remember? No be DPO, na the man driver. Na the man driver. The contractor wey dey handle Benin Technical College driver no be DPO. I shock. Say, "Apostle, that man is my driver that they killed." They say it was the DPO, no be DPO. You see how wicked our people be. As me man dey talk, the man dey cry. The man dey cry. The man dey cry. Say na him driver. Say na him driver dey kill. No be DPO. So, I beg, make we join hands together. Make we pray. Make we support this government. By God grace, Obaseki no go disappoint us. By God grace. Make we pray for peace for the state because of the good plan wey the governor get for us. Because this second term na test to am, and e no go fail. The man no go afford to fail. But that one no mean say we no tell am things wey we want. So any area wey e no dey do well, wey be say we see say e no dey do well, as we feel from our mind, we go say, "Oga, see wetin we dey think. I no know how you dey see am." So wetin we need, make all of us come together, pray for this government seriously, because wetin my eye don see, because of the project wey dey ground, because of the plan wey I see for technical college, by the grace of God, according to the contractor, say they go start work next week. According to the contractor, say they go start work next week for Benin Technical College, by the grace of God. So make all of us join together, make we pray for this government, because as we dey pray for this government, we dey pray for ourselves. As we dey pray for the government, we dey pray for ourselves. As we dey pray for the government, we dey pray for ourselves. So I beg, let's pray for the government of the day, and let's pray for ourselves. Because if peace dey the state, State wey peace no dey, you no go fit expect development to grow. So please, wetin all of us just need now na make we join hands together with prayer, then we support the government. We play our role, the government go play their role. Make we no encourage evil. Make we no encourage evil at all. Make we just play our part. Those people dey curse, make una leave them make dem dey curse. But make we do our own by blessing the government. If we fit dey bless the government, automatically we dey bless ourselves. If we curse the government, we dey curse ourselves, because the government go become the product of wetin we talk. Hello, hello. So the government go now product of talk say e go perform, e go perform. And once we pray say, God, we want make this state develop, e go must develop. E no get anybody want one. Then everybody witch, the witch never dey exist. So that one na wetin my eye, wetin my ear hear, wetin my eye see, wetin my ear hear. Na the information na im be that. Then where we come dey go for Nigeria? Bag of cement now na 3,200. Three, now I confirm again. Now where we come dey go for Nigeria? Make una dey hear o, I wan make call now. Oga, pick your call now. Thank you. Thank you. Umeko, Nicole, my brother, Ian Will Smith, you are Ghana. So, make we join together, make we pray. I don't know where we dey go for Nigeria now. Things dey dear, seriously. And God go help us. Wàá mú phone, wàá mú phone yìí. Ìyẹn na wàá mú phone. Ìyẹn máa mú phone, ìyẹn máa ní agun a. So, abeg, make we just join hands together to support this government. Make we join hands to support this government. And the way things dey dear now, 23,000 something rod, e dey dear now. So I just pray say God go help everybody. So for things to go well, we fit get all these things for our state. We fit produce them and make we join hands together, get enabling environment. The government go fit really sit down, do wetin e wan do. And by the grace of God, I know say God on our side and on the side of the government, I trust say this government no go disappoint us. Me, I know. Me, I know say e no go disappoint us because e no fit to work for first term because of the katakata, yamayama, the trouble, trouble, the trouble. But I know say this second term, by the grace of God, Obaseki will do wonders. And we must continue to dey pray for am. We must continue to dey pray for am. So all those people wey dey curse, you are cursing yourself. If you dey curse Obaseki, you dey curse yourself, because the Bible don talk am say, "Curse cutlass shall not stand." So make we no use our mouth, make we no use our mouth carry problem come ourselves, but rather make we use our mouth bless the nation. Because if you get the way things dey dear now, my brother, me I no understand o. Bag of cement that don skyrocket o, e don fly. Rod, e don fly. Plank, e don fly. Nail, e don fly. Sand, e don fly. Granite, e don fly. Funny enough, our people still go dey thief people granite for side. You know say no be your own. If you ready to build house, you no get material, you no go wait. Our people go still go dey thief person granite. You go thief person granite to go work for your own house, and you go come think say you fit build the house finish. You no fit. You no fit build the house finish because The material wey they use, that's stolen material. So our people, make una take am easy. Make una take am easy. Make we no dey bring problem come give ourselves. You go carry people granite take go do your house, no be your own. You go carry people block wey dem move for ground, you wan take go do your own. You are a thief. Stop am, e no good. Because when you dey do all this kind thing, e go dey destroy yourself. Because you no fit build your own house finish. You no get you wan thief person material. Meaning what? That person material wey you thief, that one work go come dey stand still. Then you go come say you go finish your own. Na lie. If call arrow, you no finish am. You no finish am. So I beg all those our people dey go dey thief material for side, make una stop am. Because una no fit dey accuse government, yet una still go dey thief people material. Make una take am easy. Oh, what wagbe? Why you do material mu? Some go thief cement, some go thief rod. Why take it easy? Why take it easy? Wetin no be your own, no take am. So all these things join wetin make life dey difficult for us for this country because of the character and the attitude of our people. Wala, wa take it easy. Wala, wa take it easy. Why you do material? Uma megbe no ya bo wa he we e do material vio. So when we dey say na where we gonna go for this Nigeria now? Na all of us be the na dey contribute, good or bad. Na all of us dey contribute. So I beg, make we dey do the right thing so that this state go better for us, because I know say no state go fit develop if katakata dey. If katakata dey the state, e no fit develop. So we no need katakata for this state. So wetin we need? Pardon, sir. Hello? Yeah, domo sir. La only go be Ekpe Smith. Hello? Meno meno, pastor nore okun nore Ibiches quarter. Huh? Meno pastor nore Ibiches quarter. Only go be Ekpe Smith. 3,000. 3,000. Okay. What about half inch rod? Half inch rod. Huh? Half inch rod. Only go no sir. Man, you know half inch. Okay, okay. Where's your alcohol? Yeah. So I just confirm now. A bag of cement now is 3,000 naira. For another location, like for Sapele Road, for Sapele Road there, Uho area, a bag of cement there na 3,200. So things dey there. So things don dey fly now for Nigeria. You surprise say most of these things no be government increase am o, na individual. Individual. Our people too wicked. Before we dey blame government, make we blame ourselves. Yes, make we blame ourselves. Most of these things wey we dey do so no be government. Na we, we, we. We, we. I even go find out say government no really increase bag of rice o. Na we, we o. Na we, we just dey punish ourselves. Na we, we just dey punish ourselves. So the reason why I say we, we dey punish ourselves because say no price regulation. So nothing, system no dey for ground to regulate all these things. So if system dey to regulate all these things, you see say things go dey go well. No price control. So everybody just dey use yaga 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 yaga. You want operation, you want quick make money, operation quick profit. E no good. Ikwa abugbe ba me, arua o odege. Make una take am easy. Some of the things wey dey cry for say government, government. Na we o. Na we dey increase our thing. Our meme. Our meme. Our eye no dey too quick gain. Make I shock una one experience. They increase Indomie. Yes. They increase it whether na Super Pack. Market women themselves, they increase am. Somebody dey sell her own for 100. Now they go say no, make she sell for 150. Now she say no. She no sell for 150 because na old price. Na old, you no go expect me now to go sell old stock for 150. She no gree sell. And I applaud the woman. The woman say no, you no sell o. He say, ah, wetin buy old stock? Then you go come increase am now? No. I thought say na old stock. She no increase am. So our people, make we desist from this wicked. They won't stop am. All these our wickedness, make we stop am. When we dey say na where we come dey go for Nigeria, na all of us be the Nigeria. Na all of us be president. Na all of us be leader. Because for our various area, we dey contribute in one way or the other. So make we stop to dey punish ourselves, especially Benin, Edo, Owa Tuagbe sha. Owa Tuagbe. Awo meme, awo agbe you go gbe. Especially Edo people. Una eye too big for money. Una take am easy. Una take am easy. Excess gain, ma. Over gain, e dey kill business. Take am easy. Take am easy. You see so now, orange go come spoil, spoil. You know why? Over gain. Orange wey dem just fit quick sell comot, put their money for pocket. Agwal over gain times three. Before you know na, orange go begin dey spoil. Dem come carry, dem go throway am. Dem carry, dem go throway am. Because of over gain. So make we take am easy. Over gain, e no good. Make we take am easy. Like my brother talk now, even when fuel increase, things increase. Na we dey increase things by ourselves. Some of us, we too greedy. Talk am as e be. Some of us too greedy. Longer throat. Ah, we ma where you go gbe. Na be the problem. See, as we dey blame government, make we dey look inward. Make we look inward. How I take dey relate with people? The business wey I dey do, the glory of God, or I dey do am for excess gain? So wetin we need now na price control. And the reason why we never fit get price control be say we no get good working system. That's why we dey pray, make God help us for us to dey do the right thing. Because if we dey do the right thing, things go dey better for us for Nigeria. Things go dey better for us. So back home, make I come back to Edo, because na Edo na me dey. So I beg, make we So make we do the right thing. Make we do the right thing. In fact, if you see the way some of our Edo women, market women, Owa Tuagbe, why make we no dey make life miserable for the people? Edo market women, una take am easy. Person go dey come from farm, they go carry the goods wey she bring come. They go come go iye iye agbe iye ki. They go come iye do go come iye do two meeting when they go come put meat for the head. At the end of it, they go come increase wetin. Maybe the person dey bring am come for village now. That thing she be get am for mind for 50 naira or 150. Iye ki go come carry am. They go come buy am from the woman. They go come go resell am for 300. Una take am easy now. If we do take am easy, Owa vin you go gbe. Wala, Owa vin you go gbe. Owa or vin you go gbe. Wa take it easy. Wa take it easy. Wala wo wo. So una too like, una too Benin, eh? The way things dey there for this state, e no dey like that for another state. Mo tell friend truth, you no dey keep friend. Tell friend truth, you no dey keep friend. Everything we just say government, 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 government. Even for our own area, we no dey help ourselves. We just dey, we dey like to cheat ourselves when we no good. Ma cheat egbe ma gbe ma. But especially Edo, especially Edo. The same bag of rice wey for 40,000 naira for Benin now, make I come person for Lagos. Una go hear how much for Lagos or for Warri. Una know say our own for this Benin, Oima Owa Tuagbe. Ebi Gangbe we do now. Owa Tuagbe, have market, we take it easy. My brother Ibo Stone, God bless you, sir. Abeg, I wan call you now, make you still tell us how far the power area, whether una don deploy them now. Make I call my brother Ibo Stone. That man, na one of the person which I dey respect well well. I truly respect that guy. That guy too much. Guy too correct. You live long. Ibo Stone, you live. I wan call you, don call me. God will bless you. Hey, my brother, you live long o. The greatest apostle. Don must I take call you. Welcome. Yeah, agreement go on. The greatest apostle. Na God great o, I dey follow God for back. You be wan call me and I don dey dial your number. You can imagine. When I dey hear about the increment for food and everything. Yes. If not because say the kind woman wey I marry say na understandable woman, even when we dey date, I go put my trouser for ground, money go dey inside. As I take leave the money, na so I take meet her. If not, I for say she dey chop my money. Yes. My brother, this issue of this thing wey dey happen for food price, so the thing don too much. No be only Edo State na dey this country. Our own everything must different. Na we no get money. Na we dey increase price, dey do everything. Yes. So the whole thing is getting too much. Bag of rice 40 something thousand. When I call somebody for Benue, when he tell me how much for bag of rice, me shock. Okay. You understand? Yes. For Lagos, for different states, Edo State almost different. Every little thing, so you increase everything. I no know why our people get this kind mind. So my brother, we go try by the grace of God, because this thing, e dey affect all of us. As dem dey do, any driver wey still go restaurant and go chop akpu and satana, if he come out, you sell food wey dey for am, he come, he go say sport. Na so. So the thing dey affect everybody. I no know why for this our country, especially this state, if we just see any little thing, we just take advantage of am. We go dey benefit am. We go dey enjoy am. We no go wan make the thing finish. Many people no wan make this crisis finish. No. So my brother, the whole thing, my apostle, Yes. we need prayer Yes. well well for this country, because in every sector for this country, corruption full all of them. Not the only politician that corruption dey with. E dey with almost every sector for this country. So the thing is quite unfortunate say they don increase the prices of food stuff, everything, whether transportation or whatever. But the thing is too much. When you go to other state, the price of bag of rice e dey lesser. Even garri, the common food wey everybody dey eat for this state, for this country na eba. Garri, you no fit buy garri, you no fit buy anything. So my apostle, the thing is quite unfortunate. I don't know where we are going to in this country, because every sector there's corruption, whether we like it or not. So we dey pray, and even when we dey say the government bad, the government bad, the politicians are bad, but our people, the way some of them dey do, e no good. So I know you dey talk about FOWA before. Yes. So the FOWA issue, any moment from now, we go come and you know say this government na wait and see. We go come out to make sure say, because most of our people, many dey camp, so many, with the few ones wey we get for ground, we go try more use them take start enforcement small small, because if you watch our city now, e don, they don everything, they don take advantage of am. Yes. They don dey sell for walkway, do everything we dey see am. So by the grace of God, we go come out to make sure say we do the right thing. So na him, my apostle. Yeah, abeg, if any question dey, I dey here for you. Yes, this no be herdsman I dey call them. Yes, herdsman. Yeah. Abeg, you go help me go appreciate those team. Okay. You go help me appreciate them, because the way that they work, very soon I no sure say we'll get police again. Oh, I no sure say we'll get traffic warden again for Edo, because the way these people dey work, No, these people are taking, they are taking over traffic warden before now. Because they are doing excellent job. Yes. They are doing it. Because our own is not even for traffic. Our own is to enforce those market women, those bus driver wey be say that they come where government say make dem no, like now you carry your bus come King Square, come dey load front of House of Assembly, those ones no. But for the herdsman, their own na to dey control the traffic to make sure say free flow of traffic. Yes. And if you watch, before Obaseki come, this Edo State, Oshiomhole police they call it that time. Yes. You know the kind of crisis wey dey happen, the atrocity, the corruption wey dey before. Yes. Then when Obaseki come, another thing wey I want make you do for me now, Apostle, if it is tomorrow or Monday, I want you to take your camera to that Ministry of Infrastructure for where herdsman dey dey, for there, make you go see the kind work wey Obaseki use am do for them. The driving school, the training center and everything, you go there, go see am. If you don go come, na only you wan come say, "Bosto, you talk this thing that day." So I don't see even the accommodation where those people dey stay, their offices, I don't see the reason why they no good job. Wow. So that na that area na people dey cry for now, say make federal government make dem try make dem do police. So if you reach where herdsman dey, their office, my brother, you think say na Dubai na you dey. The kind work wey Obaseki do for them. So I know say you dey go dey investigate things. Yes. So go there on Monday, go carry your camera go there. If wetin I tell you so no be so, no be him, my brother, I'm ready to buy 50 chairs for your church. Make you take know say I sow more seed for your church. So you go there, go see wetin I dey tell you. I go. So you go see am. So herdsman, they are doing a great job. That's why you see when this state you get opportunity to get work for this government, you go do am well perfectly. so that the wait and see governor don come use take start the next morning. So no just talk say because say you be party member, you don work for this man for election, and the work wey he give you, make you do, you know. My brother, Obaseki no get friend o. Those kind area, he go tell you say how e be. No be as dem dey call Baba, no be so dem dey call Iye. You do the right work. So na him. Wetin I know say na your credit you take call o. I wan No wahala. I wan share. I wan share my experience. Wetin I see today for when I dey come from town. Somebody motor spoil for road. Yes. For this Egosa Grammar School. Esma, you know wetin dem do? No. They, in fact, they leave where they dey, join the man, push the motor comot for road. Yes. I shock. Apostle, you be not the all this time. You be not dey make mistake. You dey record every little thing. But I know you cannot lie. No, you cannot lie to the public. No, no. But what you are saying, na wetin I don experience more than three, four times. Okay. Esma, pull. When we see any vehicle on the way, we always assist them. Some day they go come, they'll come meet us, or they ask for towing van. So we can always go and look for towing van for them to make sure they tow the motor comot for us. So they are doing a great job. They are doing a great job. Thank you. Finally, I beg, the area of security. So how far? How far for the area of security for Edo? So make our people for abroad, make dem still get the assurance say the area dey calm. I beg, make talk to us. Yes, you know say I tell you that is because of this issue of this EndSARS and police never really come out before now. So by the grace of God, I know between now to the next couple of weeks, things go dey alright. And then those pool, you know say government still dey train people for this state community policing and all that. Okay. For information and all that. I know by the grace of God, security na number one priority for every society to strive to go up, to go higher. So by the grace of God, I know the governor wey we get na man wey be say he ready to make sure say every sector dey work for this state, and he go do the best wey we know say he know how to do best. He go come up with another good idea. That is why dem dey call am wait and see. The wait and see wey dem dey call am na wetin you never see before. I wan shock you one thing. You see the travel wey this man travel that day? Yes. I say your travel go enjoy, say he wan go rest o. Na work, na things he go bring come. And very soon I go see the thing. Wow. E go shele. Wow. I think maybe 2 weeks from now or 1 week from now, we go do the inauguration for second tenure. So part of his speech that day, you go see many things wey he go talk. Yes, and at the end, those people know say they have voted for the right man for the second tenure, for him to finish every work that he has started for Edo State. So by the grace of God, by our prayer and our cooperation, God Almighty will continue to bless them in Jesus' name. Amen. So e get one other thing wey I watch, wey I see just now for Facebook, na about Kola Edokpayi. Yes. When somebody do good thing, we go talk am, no be every time we go dey fight ourselves. That's true. I see am. There was one picture they posted about 11 years old boy wey they say he wear police uniform, wey say wan become in DPO. IG and everything. Yes. So I see am just now say they go secure e bail. Wow. And they say they wan take the boy to school and everything. Wow. That they even interview the boy. The boy talk say he wan become Inspector General of Police in future. And they even the mother of the boy, the mother of the boy na widow. So na she dey even dey take up mineral and pure water wey dem dey sell for Ring Road. So na from there the boy come go join those yeye gang, you know, all those lema issue wey we become turn to Ivio Sadadi. Yes. By the grace of God, you see say we still move to make sure say our society dey free for us, our streets dey free for us by the grace of God. So this state, we go do one good thing. You know, I forget to tell you, some boys wey be wan go do some obubu here work, they wan go dey hold some of our guests wey dey come for market. Yes. They wan go dey mwegbe with them. Yes. So by the grace of God, I meet some of them. Good. And our people, we catch them, carry them to police station. Good. So by the grace of God, anyone wey dey do crime, this state no go free for them. Na so. By the grace of God Almighty, disgrace will continue to dey enter their body in Jesus' name. Amen. Thank you very much. Thank you very God bless you. You do well. Thank you, sir. Thank you. Yes, sir. Thank you. God bless you. Amen, Yes. sir. Yeah. So, na so e dey be. Tell friend truth, e no dey spoil friend. Tell friend truth, e no dey kill friend. Wetin I dey do so na wetin God say make I do. I no dey do am so say make dem recognize me. No, I dey play my part. So by the grace, for the issue of road, make una no worry. The truth be say, even if you give Obaseki 200 years, make e take work for Edo State, e no go finish all the road. That friend too, e no dey keep friend. Even if Obaseki rule 200 years, e no go finish all the road. Edo big. Even Nigeria sef no even get road. You never see the federal road. Even Nigeria no get road. So by the grace of God, the one wey Obaseki fit do, e go do. Oshiomhole don do him own road, e don try. So Obaseki go still go do him own. So everything, our own na just to join together, pray, make God help am, make e see eye take do wetin dey him mind. So make una no worry, say no road, there is road. All this no road, no road. Hey, hey, okay, there is road. The man dey try. So e go try more. So the area wey we need, any area wey we feel, we go talk am say, "Pa, abeg, look this area, look this area, look this area." E go flow. All this antagonism to dey antagonize, no, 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 we no want am. So bring your suggestion, anything, any wetin you know say go fit take move this thing forward, let us know. Because Oshobe no be one man work. Oshobe no be one man work o. Na everybody work. Jagba mwe. So to go for government to succeed, na everybody. Oshobe, hey, add your future. Lala mwe. Dogwano. You have to dig. To eat rabbit, drink the pepper soup. E no easy. You have to dig. So every society, every government need the cooperation of the people. And if the people no cooperate with government, we go nowhere. So that's why me, I will continue to appeal to us. Make we come together. Make we pray. Make we pray. Make we continue to dey pray. Make God help this man. Then we will still play our part. Then all those Egunje, Kikoni, Pakoni, stop am. Make we dey get human feeling. So many people no get human feeling. I mean human sympathy. I mean human sympathy. So by the grace of God, me, you know say talk am as e be. Anywhere me I go dey go, I go dey look all the road. Anywhere I see that, just video am. You have a time. You have a time. So, Oga Eda, how many road you don grade for your area since you travel? Eda o, uwe wa, when we grade ukpo for your area, you don, how many road you don grade? You don even put sand for your street? You don put sand for your street. So when some people go dey talk, I just dey laugh. Some people for their street, they don't even put sand. They go dey wait make government come. Na play your part. Play your part. Some area go don spoil, they no gree put sand o. They no gree put sand o. They go just dey. They no gree put sand. They go pass dey wait for government. Government no fit, e no fit just concentrate on road. E go do, e go put am for everywhere. No be only road. If you do road tomorrow, I go say, hey, e no pay workers. E go do everything. E go strategize. E go make sure say no one suffer. That's what e be. So if e do 4 years, e rest. Another person 8 years, another person come continue. Government na continuity. E no fit finish everything. Make we no deceive ourselves. And then now you are talking. Yeah, that's it. We need to contribute. You understand? So like the area where you dey, just look and you say, ah, the place just dey bad. Okay, now your boys, oh yeah, make dem dig gutter. You just dig am, set am. You carry concrete, set am. You go fit flow. This and what this and na contribution. Wetin I see for Abiriba, na e shock me. Igbo, eh? Igbo, those people na dey strong o. Abiriba. All the roads, na dem dey do by themselves o. One guy go just come, one come build house, e go tie the road. Our own, we no do road. We go prefer to build a duplex, 200 million. We go go buy jeep, but road to the house, man. Why we dey weak? Especially Benin, we too wicked. Especially Benin, we too dey greedy. Especially Benin, Edo, we too dey greedy. Longer throat. How are you? My way, na me wan do this road. I no do o. But you forget say na the same road na you dey follow go house. We go see money take build house, 700 million. We go buy jeep, 55 million. Road to our house, we no go gree do. Make we dey contribute. Na here I for like Igbo. Na here I for like Igbo people. All the duplex, dem don gather money. I see am, no be say dem tell me. I see am. I see am. Dem gather money, dem tar the road. It's on a concrete. Fine. Fine. E get where I enter for Lagos, I shock o. The occupant na interlocking. The whole of that street na interlocking. Na dem gather money. Our own, government. You be waiting for government, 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 government. You be government. Play your part. Especially Benin, una wa stingy gbebe to now. Well, imagine where Ize-Iyamu build house now. He tar all those road with him money. He no get problem. Imagine Igbinedion don dey GRA now. Even front of the house now, na Obaseki even tar am. You understand? So all these our big big men, make una dey contribute. Make we dey see say una tar this road. No be to dey build mansion, dey build, dey get five five street. Make una dey tar the road. Ah! Oh, what to agbe here though? Una no too much. Una too much. Me, I dey find road wey go to make go to don tar. I be na this man, Odubu, former deputy governor, Obeja House of Assembly. I never see the road wey tar. So make we dey contribute. If you dey government, you know why they put you there. Even if you no dey government, you get money. Play your part. Play your part. Make una see wetin Dangote dey do. Our own ma stingy gbe. Ebi gi di ma. Owo fo. Efo. Efo. Igho na ya we mi ye wo. Efo. Efo. Igho na ya we mi ye wo. Efo. Money wey you take develop area, e no dey finish. Because people go dey pray for you. People go dey pray for you. People go dey pray for you. So, they go just build, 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 build. Roads, they no go tar. They no go do anything. And the Dagbon, I no see the road wey tar. Una go dey build mansion. Una go dey build mansion. See, GRA na erosion don full am now. They go dey wait for government. Meanwhile, all the big men for dey there now. Una no fit add money, join money together to say, okay, carry construction company, channel this water, and give wow. But una fit go build hotel, 700 million. Wa make you wukpo. Make una dey contribute. Ah! Tell friend truth, e no dey kill friend. Tell friend truth, e no dey kill friend. Tell friend truth, e no dey kill friend. So make we dey contribute. Make we dey contribute to society. Yes, you are very correct. Oh, that Ikpoba, we don dey suggest already. I just pray say government get am for plan. E get am for plan by the grace of God. Because we dey really pray for am, make God help am. So that's why we dey beg everybody, make una calm down. That's why we dey beg everybody, make una no give God no problem, so that e go fit unveil the plan. So that as you unveil the plan, so everybody go dey see am. So I beg, no quarrel. Everybody calm down. Make we calm down. Make we pray for this government. All those call, "I voted for governor," it should stop. I don't want to hear again. Oh, I vote. Ish, ish. Okay, not talk again. Just pray. God, I don play my part to play your part. Things go work well. Let me say because I vote for Obaseki, Obaseki must give me a president. I lie you. No think say because you campaign for am, they'll give you appointment. Forget it. If you give you appointment, congratulations. Na so e dey be o. Talk am as e be. Me, I dey talk am as e be o. Neduama no seluama emeye. Iyogiomba, Iyogiembo. Iyogiomba, Iyogiembo. So I no be enemy to the land. I no be enemy to the people. My own na just to play my part. So make we join together. Make we pray. All those noise, stop. There are people who spend money, they only talk. People spend millions, they only talk. Because you spend 1 naira, you no let person hear word again. I beg, calm down. Calm down. So, By the grace of God, let's see how it goes, and then make everybody join hands together with the government, and things go do well. Things go go well. So I beg, make we just calm down, because all these things wey we dey talk now, if crisis dey, no fit work. E no fit work. So our Benin big big men, make una still dey try. Our Benin big men, wa be aye, wa stingy, emi du wa gbe. Emi du wa gbe. All these our Benin big men, emi du wa gbe, una too stingy. Una dey give back to society. I no dey see the hospital una build now. I give wa o. Wa da mi no wa sha. So wa la o, wa gi akobo kugbe. Na dole doji, ne do ama nu se lo ama, e meje, iyo gi oba, iyo gi ebo. Wa la o, wa gi akobo kugbe, na ya dole doji. Because e get the Chinese company. Yes, I get the report today when I did technical. The Chinese company say e dey very expensive for them to dey bring their people come take work. Na the man wey dey handle technical college, na come ask am say, "You no know say Mato Mato, you are crazy. You are crazy. Mato Mato, you are crazy. Your head, you are crazy. If you are not crazy, if you are not going to come talk this rubbish, you are crazy." Mato Mato, whatever name they call yourself, you are very crazy. Will you get out from this place? Some of una, you dey get talk like una no get sense. You dey come dey write rubbish. Your head no correct. You need brain check. You need brain check. Mato Mato, wetin dey call yourself? You need brain check. If you no dey craze, you no come dey write rubbish. E be like you craze dey your head. Carry your nonsense go another place. No carry am come here. Just carry your madness comot here. No carry am come here. Or else I'll pray for you now. You collect. Take time. Enemy of progress. All the enemy of Obaseki, all the enemy of progress, I told them go kill all of una. Enemy of progress. Wey no wan let this state better, na thunder na go fire una. All the enemy of progress, enemy of progress, na thunder go dey fire una. All the enemy of progress. So I ready for all of una. I ready. So that man come say, "You know say technical college dey this Benin?" Man say, "No, no. See the technical college where they are training people." So by the grace of God, by the time they fit set up technical college with training, all these white men, they no need to dey bring their people come. They no need to dey bring their people come. They just to go technical college because they have been trained. You better be sorry. You know say I no dey like that thing. So apologize to the house. Apologize to the house. Mato Mato, apologize to the house. Tell the whole house that you are sorry. Write it. Tell the whole house, "I'm sorry." Write it. Write it and tell the whole house. Mato Mato, write it. Not just to say, "Sorry, pastor." Write am. Tell the whole house, say, "I'm sorry." Then you tell the whole house, "I'm sorry." Yes, the government is looking into it. And Mama, don't worry. He's looking into it and he will do the right thing. All we need do na just for us to pray. No worry, go reach Uromi. Mona, calm down. They are. You know why they laugh? I just dey do wetin God make I do. Mona, no worry. Wetin Obaseki need from all of us na prayer. Prayer and support. All this thing wey dey, all the good road for Uromi, e go do am. E go do am. You understand so? Okay, okay. Excellent, hope, excellent. All right. All right, all right, all right. Okay. So, make we arrange. See, me, by the grace of God, I will give. Yes, I have forgiven him. I don forgive am. I forgive him. No problem. I don forgive am. Mato Mato, I forgive you. So, make we join hands. Things go go well. By the grace of God, see, I get full assurance. Say the PT, all of una wey support this government, una no, don't say I ever regretted. Oh, no, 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 no. Don't worry, pa. Una no worry. Action dey. Obaseki na man of action. Eh? We go pray. See. Oh God. No, no, no worry. Una never know Obaseki. But no worry. E go shock una. E go shock una. No, no, no worry. See, prayer without action is dead. Don't worry. We go pray our part. Prayer. Government go do your own. You see am? See, I first talk am before. If Obaseki come in tomorrow, say, "Hey, Apostle, I recognize your work. I want to give you one office, a pano. Just give me one place, man. You dey there, dey sit down, dey pray for you. Finish." Ofo? Ofo? Forget it. So, I dey play my part. I play my part. You play your part. If tomorrow Obaseki come and say, "Apostle, I see your work. I want to appreciate you." Wow, I will accept that. I say, "Thank you, sir." Yes, so you all coming tomorrow. Is that Apostle Alfred? Yes. Talk am as e be. Yes. Can you go to Common House? Yes. Who is this, please? His Excellency. Ah, I'll go. I want to appreciate you. Oh, I go say, "Thank you, sir." I will accept am. Wella. I'm telling you. Okay, okay, noted. Noted, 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 noted. And tomorrow, by the grace of God, there are some area wey I still talk, eh, so that all of us will contribute, then we will play our part. We will contribute, we will play our part. But the truth be say, there are people wey get money. Mo no wait for government. Like that Ogida barrack wey you talk now. Maybe me, you, all of us still gather money. Mo still do something. Mo just still play our part. Mo just do something. We move forward. But one thing wey I assure una, all of us wey vote for Obaseki, I know say we no go regret. I'm aware of it. I'm aware. And make we also know say na human being, no be spirit. There is no perfection in humanity. It's only God that is perfect. There is no perfection in humanity. It's only God that is perfect. Yeah, noted. Yeah, no, but you must play your part too. Noted. Abeg, Elder, how many, make you try donate computer now. Technical college, they need more computer at least. If you donate 10, e no dey bad. Elder, you understand? So if you still fit donate, if na 10, donate 10. If na 10, donate 10 or 5. At least you get money, Elder, you get money. No dey form, you have money. Support. Buy 10 computer, go give school, government technical college. Buy 10 computer. If 10 too big, buy 5. You no too dear, you have the money. Buy. Let it be part of your contribution. You still put am, Elder. You just still write am, Elder, Elder, Elder. Your Elder donated this to the school. Very important. Very important. Tell friend truth, you no dey spoil friend o. Me, I dey talk am as e be. Ata we no jie, we talk am as e be. So, my people, na so e be o. I don still talk am as e be o, and God go continue to dey help us. So I beg, as I first talk am before, make all of us calm down. Make everybody just calm down, and make we see as e go be, and everything will be fine. Everything will be fine. Let's continue to pray. Let's support the government of the day, and God will help all of us. All of una wey vote, una no regret. Don't ever say, "I regretted." Don't, you will never regret it. You voted for the right man. You voted for the right candidate. Don't worry. Obaseki is a governor for everybody. He's a governor for the APC. He's a governor to the APC. He's a governor to the good, bad, and ugly. So na him be governor of everybody. So na so e dey be. So, mo calm down. Na human being. So we no mind like but for you, you will never pass like finish. No laugh person wey dey blind, because e still get some area for your body wey no still correct. Una do well. Na so e dey be. Na God will continue to dey bless una, and we'll continue to dey support the government, and then we'll play our part. Let's play our part. Let's continue to play our part. So I am happy doing what God asked me to do. Wetin I dey do so, I just dey happy because na wetin God say make I do for the season. I am happy. So I beg, make we take care of our society, Make we be our brother's keeper. Make we learn to help our brothers. Make we learn to support those that are in need. Because in doing that, things go dey okay. So let's support our brothers. Let's support our sisters. Let's support those that are in need. We should never encourage lawlessness. Make we not encourage lawlessness. Make we not support evil. Make we not support anybody wey dey do bad. Make we not support them. But rather, make we support good. Make we love good things. If we support good things, we love good things, the things, the state, the nation, everything, e go go well. Na so I wan talk am reach this evening. Una do well. God bless all of una wey una just stay spend time to follow this broadcast this evening, and God go bless all of una. Father, we say thank you for this broadcast. We appreciate you. We give you all the glory, all the honor, all adoration. Thank you for the grace you've granted unto us to be able to discuss tonight. Lord, thank you for also helping us to control our emotion. Lord, I also pray for that, that you will continue to bless our brothers and sisters in Nigeria and in diaspora. Lord, help the governor, help him, help the governor to remember his relationship with you and his responsibility to Lord, help the governor not to disappoint those that have labored for him. Lord God Almighty, surround the governor with good people, men and women that will give him advice, men that will advise him well on how to move the state forward. Surround him with such people. Anyone that want to give him problem, Lord, chase them away in the name of Jesus Christ. And above all, grant unto our governor good health. Grant unto the wife, the deputy, and SSG good health, so they'll be able to carry this state to the next level. Because if the governor is sick, the state will be sick. Lord, I ask for good health for governor, for the deputy, for their wives, for the SSG, and all those that are working with him. Lord, I also pray that the inauguration will be successful. Lord, I trust you that all things work together for good. Because we believe it will work together for our good. For as many that will be traveling for this purpose, Lord, keep them safe. Accident will never be their portion, and none of them will ever regret voting for this man. Lord, I want to say thank you. Lord, for as many that have been hurt in one way or the other, Lord, I also pray that you touch their heart. Help them, oh God, to let go of any resentment or acrimony. Help us, oh God, to walk in love in this state. Lord, bind us together with the cord of love that cannot be broken. Lord, we need you. Father, we need you. Help us, oh Lord, in Jesus' name. Amen. God bless you guys. We'll see you tomorrow. Catch you. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, if you get anything to add join wetin Apostle don talk today, go to comment section, make you put your own for there. And before you go, abeg, make you help us share this video to friends and family. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, abeg try make you subscribe so that make you for dey current with the things wey dey happen for Nigeria. So make I leave you now, make you help us share this video. Thank you for watching Dan AIG YouTube.